Maǵlıwmatlarǵa qaraǵanda, usı jıldıń 10 ayı dawamında 145 jol-transport hádiysesi júz bergen bolsa, sonıń 33-i oktyabr ayında bolǵan. Qanlıkól rayonında ótkerilgen ilajda usınday jaǵdaylardıń aldın alıw maqsetindegi máselelerge ayrıqsha itibar qaratıldı. Hámmemizge belgili, mámleketimiz jollarında uzaǵımızdı jaqın qılıp atırǵan transportlar sanı kúnnen-kúnge kóbeyip atırǵan bir waqıtta gózlengen mánzillerge aman-esen, kewilsiz waqıyalarsız jetip barıw hár birimizden, bárinen burın, mádeniyatlı háreket qatnasıwshısı bolıwdı talap etedi. Qanlıkól rayonı Ishki isler bólimi jol qáwipsizligi toparı tárepinen «Dıqqat, piyada» aylıǵı sheńberinde qánigeler tárepinen puqaralar arasında háreket qáwipsizligine ámel etiw boyınsha úgit-násiyat ilajları ótkeriw belgilengen. Húrmetli piyadalar, háreket dawamında háreket qáwipsizligine ámel etken halda ózińiz hám ózgelerdiń táǵdirine biypárwa bolmastan, joldıń belgilenbegen ornınan kesip ótiw, dıqqattı shalǵıtıwshı úskeneler hám sol sıyaqlı kóplegen qaǵıydalardı buzıw awır aqıbetlerge alıp keliwlerin eskertip ótemiz. Húrmetli puqaralar, jollarda háreketlengenimizde jol háreket qaǵıydalarına ámel qılıwıńızdı soranamız. Biz hár kúni jollarda háreket etemiz. Sonlıqtan transportlar ótetuǵın jollardan ótkende jol qaǵıydalarına ámel etiwimiz ózimiz hám basqalar ushın da paydalı ekenligin hárdayım esimizden shıǵarmawımız kerek.